Eve bazarê kirîn û firotina zêr ye li Duhokê. Cimocol tê de şelelgirtî bûye weke beşê ji zêringiran jî dibêjin. Edgel berdewamiya qeyrana darayî êdî kirîn û firotin di vî bazarî de li kêmiyê de ye. Ew jî ji ber nebûna mûçeyê fermanberan tenha xelk zêrê xwe difiroşît da ku bişên berdewamiyê bi jiyanê biden. Xwedê qeyrana tesîreka geleka mezin a li şûlê me kirî. Nûke hema şûl oxle be bes île evê dawatê pêk tîne. Bîkek bît bihêt zêre di xwe çêget ew jî kemiyek a kêm e ji du sedê naborîtin. Du sed e, 230 e zêdetir ne. Berî nûke mamosta tatin bi xwe lîre çêdikirin, bazing çêdikirin her serê heyvê tiştek çêdikir. Rotibê wan nemayne ew jî nûke neşên çi çêkin. Onda bi xwe parê cemîya lêkdanînin dene bi zêr kemiyê mezinê di baş de bin. Vê govê nîne şûl em û em betalîn. Evê qeyranê tesîra li hemî sûka kirî. Wekî dî yê mecbûr mecbûr nebît nahête bazarê zêrî wek îlla meselen zava yanî bîk bin ew bî tewsiyê dibî ku zava yê teyn wekî dî cam yê bê ser û ber e sîk am nîne û em hez dikin îşala Xwedê sehl ket bo her kesekî û yanî Rewşa hemî ya bê ser û ber e, ne bes zêrî, sîk an ber mûçey, mûçe nînin, ratib nînin, bazara bê ser û ber e. Ji layekî dijî ve Serokê Sendîka Zêringiran zelal diket, ji ber rawestandina hatinûçûna firokan li Herêma Kurdistanê, zêrê derveyî welatî wekû pêdivî niha nahête di bazarî de. Evê çendî jî kartêkirin li bazarê zêrî kiriye. Zêr vê gavê şûle rawistiyaye yanî zêr firotina zêrî gelekî kêm bûy û ke nisbetê ahalî ji alemê jî gelek zêrê xwe yê firotî û vê gavê zêr teqrîben kirîn û firotin jî her du ka kêm bûy û zêrderê me yê zêrî jî teb'en Dubey bû û Tirkiya ne. Vê gavê bi nisbetê teyarê de çi zêr bû me nahêtin ne ji Dubey û ne ji Tirkî. Û em bi xwe jî me vê gavê zêrê me jî me kemiya ku zêr ya baş a heyîstîkê de ye. Yanî em mihtacî hindê nîn ku zêr bo me bêtin. Bes pa di ayînde de di misteqbelî de îhtîmal e ku teyare metarat nevebin dê em mihtac bîne zêrî. Bes vê gavê zêr firotina zêrî geleka kêm e. Yanî kirîna zêrî bi nisbetê alemê de geleka kêm e. Zêringiran xweya kir ku pitiriya fermanberan beriya qeyrana darayî bi xwe zêr dikirî. Lê niha tenê firotin maye. Ew nebît ji bo pêkînana xêzanê yan helkeftekê welatî zêrî bikirin ji ber ku zêr ew alav e her dem di bazarî de dibîte pare. Jar Mihemed Kursat News, Duhok.